Hola. Desde mi partida veo que los días te amanecen tristes. He visto que lloras mucho por mi ausencia y, para ser honesto, eso me destroza. Me pone muy triste. Te quiero pedir que no sigas así, porque yo estoy bien. Que quede claro que solo mi cuerpo es el que está lejos de ti, porque mi corazón y mi presencia están contigo. Quiero pedirte un favor. Intenta ser fuerte por lo que más quieras. Que aquí junto a Dios igual le pido que te lleve paz y calma a tu vida. Quiero que trates de comprender y de que sigas adelante con tu vida. No quiero que pares y mucho menos que te rindas. Me conoces mejor que nadie y sabes a la perfección que sería lo último que quisiera para ti. Sueño tanto con volver a verte sonreír. Sé que no será fácil para ti, pero te suplico lo intentes. Puedes confiar que nunca te he abandonado y nunca lo haré. También sé que todo esto fue muy repentino y que no tuvimos tiempo para nuestra despedida. Y créeme, también lloro por eso. Pero Dios ha decidido llevarme junto a Él y es algo que debemos aceptar por muy doloroso que sea. Quiero platicarte algo que me llena de mucha esperanza y que, para ser franco, cuando me enteré, mi sonrisa regresó a mi rostro y mi felicidad también. Dios me dijo que nuestra separación sería solo por un tiempo, porque algún día Él también te haría el llamado y subirías a este lugar precioso en el que me encuentro ahora. Te darás cuenta que el cielo es un paraíso, un verdadero paraíso, algo inigualable, y que uno aquí es feliz de manera automática. Créeme, este sitio te dejará sin palabras. Si tan solo pudiera transmitirte todo mi sentir para sacarte de ese llanto, ya lo hubiera hecho, sin pensarlo. Porque mientras tus lágrimas rodean tus mejillas, yo no tendré calma. Por favor, haz el intento de entender que ya era mi hora, y nadie puede contra el destino. Y el mío era estar feliz aquí con Dios. Oye, si sientes que no puedes más, imagina que solo estoy en un viaje y que un día estaré en tus brazos nuevamente y me podrás dar todos los abrazos y todos esos besos que ahora extrañas, ya que, para ser sincero, yo también los necesito. Cuida a la familia y no permitas que se llene de tristeza la casa. Sonríe, que cuando lo haces no sabes lo feliz que yo me pongo. Necesito que tú estés bien y que ya no llores, porque no me ha pasado nada malo. Todo lo contrario, ahora estoy mejor que nunca. Mientras yo viva en tu corazón, viviré eternamente. Bien, tengo que irme, pero por favor no te rindas y no te llenes de tristeza, porque nuestra separación es momentánea, eso te lo aseguro. Solo ten fe y paciencia. Mejor piensa en lo hermoso que será nuestro reencuentro. Y mientras tú sigas tu camino, yo aquí te estaré esperando. Te amo.